Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala sayyidina wa maulana Muhammadin Rasulillah. Syukuruki maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engkaki pada napasitarupa ri lalenna iya onrong masigi'e dalam rangka pengajian rutin ya, forum komunikasi masyarakat Sidrap. Mudah-mudahan ini menjadi ajang silaturahmi. Sebab kunci yang paling utama dari silaturahmi adalah umur itu dipanjangkan. Jadi, ko meloki palamperi umurta, bangun silaturahmi. Walaupun iyaro to panrita dua rupa batena maknai. Engka makkeda ipalamperi umuru'na nasaba rampe-rampe madecenna tauwe malampe. Engka to makkeda memang umurnya ditambah. Jadi engka tu makkeda tania umuru'e tambai, tapi rampe-rampe madecenna tauwe. Namo mateki de to napaja narampeki, inaro maknana ipalamperi umuru'na. Sebab mega tau rampe karena kuat bersilaturahmi. Engka to pahamiwi makkeda itambai memetti umuru'na. Kuantitasnya ditambah. Jadi ada dua, kualitas hidup dan ada juga kuantitas hidup. Ya, jadi mudah-mudahan dua-duanya ilolongeng. Itambai yattokki umurutta, kemudian yang kedua de to napaja narampe madecengi padatta rupa tau. Itu yang dua-duanya sitongenna melo ilolongeng. Kemudian, storing. Satu. Tapamaju cedde. Kalau bisa maju. Iya, situ mi. Oke. Jadi, jolo, taleng maladde ka sedih. De bisa manyoe. Jadi, onna kita berzikir. Sitongenna memang okko tu agamata dua. Jadi, iya ko amalia seperti tadi ini zikir dijadikan wirid, iyanaro yaseng barakka. Jadi, iya ko engka tau millau barakka tu sitongenna, tania, istilahnya tania ceramah. Bukan ilmu yang diminta, tapi amalia. Iya, nasaba iya tu sikkiri e, iya tu papole barakka. Kemudian iya rupa dissengengnge sitongenna itu mengangkat derajat. Makanya, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Jadi, iya ko barakka tillau amalan. Makanya ko loki siruntu tau panrita, engka tau panrita lo tewatti siruntu, illauki amalan, illauki zikiri. Misalnya apa yang bisa saya amalkan? Termasuk kan engka amalanna Imamul Ghazali. Ya, engka tu sikkiri nalena pangulutta Imamul Ghazali. 1000 siesso. Tapi beda-beda setiap hari. Itu yang mendatangkan berkah. Cuma iya makkokko ako millai te barakka memang foto. Jadi masalah. Barakka nasa tas barakka, barakka. Ini pe mappoto. Ini yang jadi masalah. Jadi, iya to ku ilalenna agamae dua memang to tu. Penting memang diisi akliyah. Jadi, iyako engka majelis na maccarama mi bawa degaga sikkiri'na, bubar tu matu itu. Tidak bertahan lama. Nasaba iyaro caramae hanya mengisi akal. Tapi iyaro sikkiri'e mengisi kalbu. Jadi kadang iyaro kalbue membutuhkan juga makanan. Membutuhkan ti otak e. Jadi makanya ceramah itu untuk otak, sedangkan zikir untuk kalbu. Nah, iyanatu namega tau, sitongenna kan iyaro kalbue untuk mendatangkan ketenangan. Jadi, iya ko waramparang kesenangan. Sisala ya. Jadi, iya tu ampai ko ku ilalenna kehidupangnge, tidak pernah harta itu mendatangkan ketenangan, tapi dia mendatangkan kesenangan. Iya. Iyanatu ampai waramparangnge pede mega gagana, te pede mega sussana. Mamma ni tinrona itu te degae otona, iya tu limae otona jokka de memang tinro matanna. SMS pole mi Telkomsel tama naliwa selenna nasa de to natabali na oto. De na mamma tinrona. Iya, karena memang tidak memberikan ketenangan. Nasaba asenna-sennangeng. Tapi kalau ilmu, zikir itu memberikan ketenangan. Itulah sakinah. Nairu yasengnge atennangeng de nirulle melli. Iya ko kesenangan wedding yelli. Meki lao Malaysia, laoki makkapala, wedding yelli tike. Kan makkiro, meki lao mappesawa, wedding melli tike, meki lao jokko-jokko Singapura, wedding bisa membeli. Tapi kalau ketenangan tidak bisa dibeli. Iya. Iya na mega tau makkokko apa masussa, irite makanja kehidupanna. Iyanatu namake ga mapposting, maga melo yangga, maga padahal sitongenna de natenna pappeneddinna. Iya. Ini yang banyak. Menipu dirinya sendiri. Iya. De to gaga kodi. Iya. Oh, napasamaneng ulawenna. Padahal tania asli. Supaya melo yangga makkeda mega, mega gaganna. Ini kan jadi masalah penyakit. Iya, itu tidak mendatangkan ketenangan. Iya. Wedding setennangi tasengaleta cinampa. Iya. Engka lalo lo minreng ulaweng napake, lo bottingnge supaya ini tete makkeda engka ulawenna rewe batu nappa naparewa kasipunnana. Tau malasa ni itu. Iya. Tapi de to gaga ko dikasih, de gaga. Itu. Ini penting saya sampaikan supaya kita tidak larut di situ. Sebenarnya kan huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin. Kan di situ. Jadi sebenarnya kita ini mau mendatangkan dalam kalbu itu ketenangan. Jadi makanya asikiriki. Karena sebab magi ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Iya tu sikiri lao ri Puang Allah Ta'ala napatennang ati. Iya. Tapi iyaro sikiri, Bu, de to na sembarang. De na sembarang. Apa namutu ayat Akorang iya seto sikiri. Inna a'taina yasa sikiri kui bacai. Kemudian suratul Fatihah jadi zikir. Itu jadi zikir. Jadi aja takkeda rasangnge sikiri apa subhanallah walhamdulillah, tidak. Namun surah-surah pendek itu bisa jadi zikir. Nasaba yasengnge zikir kalimat yang mengantarkan untuk mengingat kepada Allah. Agi-agi mani. Iya miko degaga lafaz, degaga ipau, tapi peneddingnge mi bawang merasakan kehadiran Allah, kemudian kita merasa tunduk, maka itu disebut tafakkur. Tania sikiri. Bahaya to tau maketu. Apa sijammi tau iya tu mannawa-nawa nassabari namacawe liwe pole ri Puang Allah Ta'ala pappeneddinna, masero lebbi naseng Nabitta iya manna iya massempajang sunna sisebbu rakanna. Itu tingginya nilainya orang yang tafakkur. Iya. Jadi, yase itu ya tu tau ma de gaga bacana, tapi merasakan kehadiran Allah daripada itu mabbaca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu kan, subhanallah, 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 lalu supaya pikir kan ada sisebbu. Itu kan jadi masalah. Walaupun itu tetap ada pahalanya. Mestinya zikir itu kan dinikmati. Namoje tu tau manre, narekko ibalai de to namalunra. Coba digere. Itu kenapa? Dan zikir juga begitu, sholat juga begitu. Tapi memang tantangannya kan besar. Nasaba magai, iya nengka aga-aga ijama, naturung malaeka'e, de tulle jamai metta ko de namakanja teppe'e. Itu ampai ko to massikkiri, maderri de pa naccenne akkacica bilang-bilangnge taddenna. De na cakkaruddu, matinroi. Pa itu ko cakkaruddu nasedding mopa. Iya na taddenna tau matinro na itu de na tau cakkaruddu. Iya. Kenapa dia jatuh? Kenapa kita tidak merasakan? Karena zikir itu mendatangkan malaikat. Dan malaikat itu membuat resonansi kalbu kita itu lembut. Dan itulah sehingga kita mudah tidur. Makanya kega wettu namagampang te matinro, narekko di malaikat itu hadir di sekitarnya. Mangaji tauwe. Pasti itu. Yang kedua, massikkiri. Yang ketiga, ko subuh. Karena di situ malaikat penjaga malam dan penjaga siang ketemu. Yang keempat, ko Jumai. Iya nenre pakatoba ku mimbar de nagalullu je matanna makkapajjammui. Kenapa? Karena seluruh malaikat rahmat itu bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itulah sehingga kita tidak bisa tahan ngantuk. Karena resonansi malaikat. Kapan lagi? Di bulan Ramadan. Oi, gampang pate matinro. Karena di situ resonansi malaikat. Nah, begitu. Magi pakkandangi de cakkaruddu lettu subuh. Idi mitu makkeda tania. Itu, iya. Kan begitu, Pak, Bu. Kenapa di majelis zikir itu kita mudah ngantuk? Kenapa di majelis ilmu itu kita mudah ngantuk? Karena malaikat datang. Iya tona tu passabareng, iya kongka bola de nurulle monroi matinro, berarti rumah itu jauh dari malaikat. Atau ibalik, malaikat jauh dari rumah itu. Makanya passurona Nabitta dua, "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah, la taj'al buyutakum maqabir." Kanyo pasengngi, Bu, aja na tu ko masigi e mangaji. Tabawai lao bolata baca Quran. Apa iya tu ko masigi mabbarakka ni onrona, bolata mi tu melo barakkaki. Sempajang sunnae, tabawai lao bolata. Aja na ko masigi e tajama. Magai, masjid itu sudah berkah. Makanya Nabi itu tegur sahabat bukan karena tidak sholat sunnah, tapi nasaba okui masigi massempajang sunnah. Aga nasa Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja mupancaji kiburu longi bolamu, monroi bang matinro siba monroi ko tu monro bang. Parewai sempajangnge. Terangilah rumahmu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Nasaba magai, penting rumah itu datang malaikat rahmat di tempat itu. Pak, ya ko masigi e kan onroi ni malaikat. Iya mi bolata, Pak, de tonroi massempajang. Itu kan jadi masalah. Apalagi ka makkokkoe mega bola masalah. Nasaba napasibolai kamara mandi siba WC siba kamarana kan. Iya kan? Iya. Naonrona setangnge kan WC kan? Jelas. Kapan dibuka pintu WC, jinnya akan keluar ke kamar. Tamaki WC ko masuk jing lalu ke kamar. Kan begitu. Makanya mega tau nakenna lasa makaleleang. Di ru'ya berulang-ulang pajamona sama nyawa moje ko siwenni tapi ko duampenni malasa sika. Namo sionroang memang ko setan. Kan gitu. Dan itu tidak disadari. Tapi kadang saya ndak salahkan, Bu, bikin WC di dalam kamar kan ndak masalah. Cuma kami tau panrita makkeda perlu hati-hati. Nasaba iya ko tabbukai matteru, bisa kamar itu dihukumi semua WC. Jadi ko massempajang ni ko kamarata, pekoni. Tapi saya tidak mengatakan WC itu dihukumi semua, kan ada ulama yang sampai ke situ. Walaupun dia mengatakan tidak, batasan WC itu yang cukup. Tapi kalau tidak ada pintu kan jadi masalah. Nah, de na pada tomatoatta riolo ka WC na, wuh, kemudian na bolana makkabela. Nah, ka bola aju mi bolana. Ya, upama ko ka ko ni laleng kamarae monro. Itu, bolak-balik kita, apalagi kalau masuk kan di situ. Itu penting saya sampaikan. Jadi, ndak usah aja na tasappai ko mega lasa makaleleang. Pak, mega tau, Pak, alena sibola setangnge malasa, bali bolana nataro-taroi, nasai pura memang si dia lalo ki bolaku. Nah, ale lasanna. Ini kan begini sekarang ini. Kemudian, jadi iyaro sampaikangi, usahakan perbanyak zikir. Magi iyaro subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34 setiap selesai sholat. Itu zikir sitongenna. Zikir itu. Kita baca iyaro, meki matinro iya to ribaca. Na de tu gaga ku idi sellengnge. Apapun gerakan pasti dimulai dengan zikir dan diakhiri dengan zikir. To me manre ma bismillah, to melo kan alhamdulillah. Kan semua, itu zikir semua. Apa de itu gaga-gaga ijama de nakkeappalang. Ko istilahnya ko melo moki maccuri tongengi sunnahna Nabitta. Termasuk mendahulukan kaki kanan. Kan jadi itu penting. Ini dulu penting saya anukan. Itu kehidupan sehari-hari istilahnya. Kemudian yang ketiga, yang kedua, engka to penting usampaikan. Makkeda, iya tu ko agamae, Pak, Bu, sitongenna. Dua mi je tu maladde isappa. Ko to me salama, dua mi. Jadi, de to mabbicara pahala, de to mabbicara keistimewaan, de to mabbicara utama. Dua saja. Yang pertama syafaat. Yasengnge syafaat pattulunna Nabitta. Walaupun iya matu syafaat e tabbagi-bagi, engka makkeda syafaat anak perempuan, nasaba engka metto haddese'na Nabitta makkeda siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Engka metto. Ko makkeda Nabitta nigi-nigi tau mappunnai dua atau tellu anak makkunrai passempajang ahli ibadah. De nagessai api neraka indo ambo'na. Itu salah satu keistimewaan anak perempuan. Ya mi ko oroane tappunnai sabbarani. Iya. Kemudian yang kedua, siapa yang meninggal anaknya yang belum balik dua atau tiga orang, maka anak itu tidak akan masuk ke dalam surga kecuali dia bersama dengan ibunya. Makanya dia selalu menunggu di pintu surga itu. Jadi itu ampai ko engka anakta depa naballega namati, itu anak wali istilahta idi. Mega tau to, tapi mega tau salah paham ko anak wali itu. Nakibuarangi ranja-ranja, nappa tau-tau nalia waju-waju, nappa iyaro anakna tuwe de napabbaju-waju. Iya. Mega. Iyaro matewe nalia waju-waju tau-tau, tapi iya tuwe de naliangi waju-waju. Kan begitu. Makanya kenapa banyak orang musyrik ketika ada anak kecil yang meninggal, nasaba de metto napaja setangnge, makkeda pekko carana nawedding tama ranaka. Nasaba engka jaminan natama suruga ketika dia punya anak yang belum balik meninggal. Engka jaminan natama, makanya napancaji musyrik supaya dia natama suruga. Kan itu pakkuragana, makanya hati-hati ki, Bu. Iya, kuncinya magampang ladde. Iya, ko engka anakta mate, depa naballega namate, kasih nama, kalau bisa diakikah, akikah supaya tappunnaiwi. Selama dia pernah hidup. Yang namanya rekko de nengka natuo najaji, ndak masalah. Ndak usah dikasih nama, tidak usah, cukup dimakamkan saja. Tapi ketika dia pernah hidup, kemudian takasih nama, talengi aseng. Kemudian taakikaiwi. Supaya nanti itu kita miliki di hari kemudian. Selama mampu. Ya, ko de tamampu tidak masalah. Karena akikah itu kan untuk melepaskan gadaian. Apa iya tu sininna tau jaji itu makkatenni maneng naseng Nabitta. Maka untuk melepaskan itu dengan akikah. Mega tu tomatoa, Pak, Bu, de nahakikai anakna. Banyak. Biasa to nenena mi mahakikai appona. Sitongenna tu hakikai tania nenena, appona. Nene hakikai appona. Mestinya bak orang tuanya. Nasaba alena melo lolongengi syafaat pahalana. Jadi, apa engka tu ko yaseng agama syafaat pahala, Pak, Bu? Iya ko makkibua ideceng wija-wija engka ilolongeng bonus. Jaji namo de nakiringengi pahala, narekko makkibua ideceng engka ilolongeng. Massempajangi anakta, massidekkai anakta, massikiri anakta, mangaji anakta, engka maneng tu appalangi lolongeng. Jadi tania untuk idi, na amalkan untuk alenami, tapi malolongengi, iyana riaseng syafaat pahala. Bonus yang didapatkan orang tua dari kebaikan anaknya. Nah, iyana tu ampai pede mega wija-wija, pede makanja. Bukan mai ko 20 anak-anak nassempajang loro maneng, weh, na 20 tu apala sempajang loro ilolongeng sessa. Iya. Yo, poko ciddi mi, dua mi, ciddi kiru, ciddi gimpe de gaga. Nah, makanya di situ. Tapi iya ko idi de gaga bija-bijatta, berharap kenroni. mengambil anak angkat. Aja mo tabawa lo bolata. Iya tiaseng iya anak angkat de na mutlak makkeda bawa lo bola, tidak. Namo iya lemmi bantuan. Makkeda iyaro jawi, iyaro ana'na yanu, iya pamelo, iya melo bantui sikolana, iya melo bantui makanannya, begitu. Namo de tawawe lo bolata. Tabantui. Apalagi ko tau manang. Oi. Idi tau manang aja lalo tamasekke. De sisa ga buat-buatna tu ko tau manang na masekke. Iya. Apa nega memelo doangengngi. Anak e lagi rennungeng makkeda to panrita, iya ko wija-wija mu rennungeng melo doangeng ko buta ciwali ko. Iya ko tau lengngi mu rennungeng buta rapa ko. Itu istilah. Bettuanganna iya ko anakmu mu rennungeng balu tentu to. Apalagi ko tau lengngi na de na gaga lalenna. Kan begitu. Bikin tissengi maga sijakna te nallupaiki ko to mate, Pak, puna de gaga tau tajampang. De ni engkalinga curitannya tu te kine tissengi kada maga sijakna yallupaiki ko to mate. Ya to mi tu ko tutu na make ke cincolanna tau, anu Bu Aji, ya, Bu Aji, Bu Aji. Ya ko to mate de na ga urusan. Iya. Iya. De gaga tau mate, Pak, melo keluarga na taro ke bolana dua empat ni de gaga melo. Lima tanre siwenni nasalemmai, nakabongiki ko monro. Iya, makanya aja takkan napoji ka lakaiku, iya napoji sani makkokkoe ko mate masa gede nak baine. Tuoki lagi maderri melo mabbaine apalagi ko to mate. Ya kan begitu. Iya. Makanya tapassadiangangngi aleta. Apalagi umur-umur kita kan sudah mabbuatangenni layase kan. Iya. Upi di malolo ka dua mo, ko de to mate malolo to mate matoa, ya bangsa nate di de tamuki mate malolo. Kamatoani. Itu cidi berita tajam gitu. Itu kuncinya. Makanya saya mengatakan siapkan diri kita. Usahakan inang kabokota. Iya. Apa iya ko de gaga boko tu manrasaki. Makkedaka onna, idi ne kare male standar aleta, aja na to mabela makkutana, idi ne pahangi agama. Setiap bulan lo mappengajian. Akkasiaga tasiareki burukna tomatoa talanna sitaung. Biasa katellu ko pura mappabotting, apa melo masiara kubur botting perlu. Akkadua mi ko de, nasaba Idul Fitri siba Idul Adha. Idi lagi mappahangi agama, akkadua mi lo masiara kubur sitaung, apalagi anakta de napahang. Maka kira-kira. Kada wija-wijatta meta rennuang, iyana ruasa mena makkeda ko wija-wija rennuang buta ciwali, ikira lo jupanna massikola imi natalipo ko cappu idina. Cappu pidina natalipo makkeda cappu ikiri cappu ni diku madega meka melli anu, meka melli anu. Ya ko pura kiringa di de natalipo kada lettu ni, ma SMS mi kada kadi kirimatta. De mewa na nangka talipo makkeda maga tu madesi-desi muki purani ga manre de to ga tama de nangka nakkutana tuki apalagi ko to mate. Kenapa nang gare? Masa gitu batu, Pak. Ini aja nene rulawangi pasilapo, pasilapo gangka siku tuli apitaku tolo botting lo oge. Ujuk kono. Tau malaseng itu. Iya. Iya. Masa ki ko mate ki, namo tapasilapo lo, tamase ko mate, na bene monri be tu malai. Na manessa. Iya. Pak mega je tau, Pak, makaleleang. Meloi massempajang. Ya ko malleppai te melli sali sapa maka soli. Napake lo malleppa, pura malleppa te naleppi, de napake. Iya ko massempajang parellu la iya sali sapa nakaddikangnge tuli napake. Padahal iya mallepperengnge sempajang sunna. Nah, orang mau gare. Iya ko lai massempajang sunna, iya ro masoli napake. Lai malleppa, wah. Tereppa juta sali sapa nanelli, ko to pa Surabaya. Oh, ita po kamana rena-rena naka dilutu-lutu e kamani pake. Ini jadi masalah. Pake lo masalah pajak sunna mi. Sisenna pura malleppa te naleppi, napabbere ko lamarinna. Le ko le masa pajak parellu la, ya baru kadikang itu lina pake. Maka piko je itu. Dengar. Kadangkala kan begitu, tapi de to gaga ko de gaga. Gaga to, Bu, to? Mesti disadari itu. Pakaian-pakaian kita itu, Pak, bukan menjadi saksi mana matu. Usahakan aja na bebankan ki. Iya, aja na bebankan ki. Bettuangan aja na ciji masalah pakaian ko suri monri. Iyanaro bawang makkeda, iyana bana walengngi dasar. Makkeda engka tau, Pak, Bu, di pala pakaroma nasilikeng isi, 500 itu tertunda tama suruga untuk mempertanggungjawabkan itu. Jadi purami manre daging unta, nangka daging unta tasilio isinna, pa engka isinna maggoro. rewe lo bolana, dare'na te nolo mappasilessu. Namakaleleang nasedding iyaro, leppangi seppi di palapakaromana te nasilikeng isi. 500 itu tertunda tama suruga gara-gara iyaro. Di palapakaroma mi. Aga pa idi cappa lokana te la bawang. Daung loka iya la bawang. Engka termasuk mitte tello, mitte po pada-pada maneng. Iya. Lao pasae maccoba lasse, wuh, nacoba maneng lettu cappana. Begitu. Makanya itu ketemu maccoba budina wedding yalang alewe tu. Mestina tu ko makkeda wedding ga coba, makkeda wedding tapapala limatta, kada tabe talena ucobai. Dena wedding idi malangi aleta. Itu ndak boleh. Kecuali iyaro agaga napassala memang iyaro wedding icoba. Napassala, de napasigaru sibaru nabalu e. Itu boleh kita ambil. Tapi kapang sigaru de nawedding yalang alewe. Ipappala mi lima makkeda talena be ucobai. Alena pajappureng. Makkomoro bateta maccoba. De. Nih. Mega mapeddi ulu. Banyak, Pak, Bu, mega. Magi makkukua na mega lasa makalelea, kemudian banyak anak-anak kita nakal padahal makkedaki tuli massempajang mo kaji, Ustaz. Nasaba termasuk iyaro anrewe de na makanja. Loki mappengajian. Yalai ta dua kotak. Biasa tong kato? Biasa. Lao mappengajian dua kotak nala ciddi, nasilakang ciddi, nasa meka parewa ciddi. Ciddi mi halala, tapi engka ciddi haram. Ya ko nanre bija-bija itu mancaji masalah materru. Lan tuqbalu salata wa du'a arba'ina yauman mania. 40 essona, 40 wenninna itu itolak paddoangenna lolo sempajang. Engka to, de to nalai dua, ciddi mi nala, tapi napasikumpului. Nabukka iyaro nappa nalai sedda napalettei. Tapi de gaga ko, de gaga, de gaga. Itu jadi masalah, Bu. Aja takkeda lao mappengajian, namo lao bottingnge. Iya. Makkunrai. Aja lalo, aja lalo. Anu haram tu. Na iya ko 40 essona 40 wenninna de gaga. Iya, iya, uwa pikkiriki ladde, Pak, Bu. Tania iyaro makkeda sempajatta, paddoangetta. Iya ko engka tau melo lao umrah. Kemudian dia makan makanan haram sebelum dia berangkat. 12 essona okko Makkah, siba Madinah, na 40 essona itolak paddoangenna silolo sempajang, maka kira-kira lettu rewe de diterima. Itu paling hati-hatinya dalam sisi makanan. Iya. Pak, mega tau, Pak, de najampangi ero. Ini penting saya sampaikan. Jadi tepati kayak makkeda magi ji anakku na betta maga ka banyak jalurna gara-gara iyaro. Makanya aja na je na anak idi na makokoe. Anto. Adepi gaga itu pole yang manassai memang pole yang harang, kan jadi masalah. Aja nani bicara makkero. Anu manassai memang. Anto. Iya na subahat e. Betul na anu temak gare-gare. Iya. Na make ga yasengnge anu haram, kaya tu harangnge dua prosesnya, Bu. Engka haram nasaba bendana, engka to haram karena prosesna. Ya ko haram bendana seperti anjing, babi, bangkai, darah, itu haram bendanya. Bendana memang to haram, zatna memang to. Tapi engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana tapi prosesna. Manu halala, tapi ko manuna bali bola. Ini masalah. Atau mabbaluki. Iyaro balu-balu takang idi punna. Tapi ibalui dalam kondisi berbohong. Belle patuo istilahnya. Makkeda, siaga lina anutta, makkeda, 500 sabbu meja tu balukangngi. Makkeda, mako padatu na 50, kada, ih, de nadapi modalana, depa gau saro. Isa name made te nasa talani pale taroni. Padahal 50 ni sabbu nasaro. Maka keuntungan dari situ dihukumi haram. Tania karena bendana, tapi prosesnya menyebabkan itu haram.